Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi ad nehder ɣef yiwen n sujet i yuɛren mliḥ, mliḥ, mliḥ. Nekk ad wen-d-nɛawed lḥaǧa, ma yella heddreɣ-d, par exemple, f annect-agi-ni, heddreɣ-d, ur d-heddreɣ ara pour rien. Parce que ttwaliɣ la société-nneɣ, par exemple, anda tewweḍ, wa ẓriɣ anda nteddu. Donc, ass-agi, azul aḥlu. Ass-agi-ni, c'est très, très compliqué akken ad iɛic yiwen akken yebɣa, neɣ akken i imenna. Donc, la première question ara wen-d-fkeɣ, j'aimerais bien ad répondem deg les commentaires. Aql-i ad ken-tabaɛeɣ dagini, ken-tabaɛeɣ dagi. Donc, ad d-tinim acuɣer i d-nettakeɣ les sujets-agi de société. F acu ssebba, surtout asujet-agi n wass-agi-ni, anida i d-heddreɣ f la tromperie, f l'infidélité, f argaz i ixeddɛen tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut i ixeddɛen argaz-is. J'aimerais bien ad yi-d-tefkem les réponses si lǧiha-nwen, akka, bac ad waliɣ ma nemsefham neɣ ur nemsefham ara. Et donc, raju kan bac ad uɣaleɣ, voilà. Donc, alors, wagi tekkseɣ. Bon, tekkseɣ après, maɛlic. La première question, nenna-d, est-ce que on peut pardonner une infidélité ? Par exemple, est-ce que nezmer ad s-nesmeḥ i wergaz ara ixedɛen tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut ara ixedɛen argaz-is ? Est-ce que nezmer ad msamaḥen ? La deuxième des choses, c'est que amek i zemren ad ɛicen lwaḥid malgré yella-d wayagi yellan akka gar-asen, yella-d lxedɛa-nni. Tis tlata, ad nehder acuɣer i yessaweḍ lɛebd arma yexdeɛ tameṭṭut-is neɣ tameṭṭut ad texdeɛ argaz-is. Tagi les trois questions i yellan essentielles. Nekk ad wen-d-iniɣ merci beaucoup parce que les commentaires i d-tefkam d lɛali-ten mliḥ, mliḥ akya, kul yiwen yefka-d ṛṛay-is. Tella yiwet texdem-d message dinna, tenna-k nekkini argaz-iw ma yexdeɛ-iyi tikkelt, tenna-k, ma yexdeɛ-iyi tikkelt, tenna-k ad s-semḥeɣ, tenna-k parce que ilaq lɛebd ad iwali acuɣer déjà yakan argaz-nni i yexdeɛ. Et donc, il faut comprendre acuɣer. De toute façon, dans tous les cas, lɛebd ur ilaq ara ad yexdeɛ. Voilà. Mais il y a des cas anda lɛebd ad yexdeɛ, wa yesɛa lḥeqq bac ad yexdeɛ. Tura ad nuɣal akk ɣur-sen. Tura nekkni, ad wen-d-nɛawed lḥaǧa, la société-nneɣ, nekkni tɛawed mliḥ mliḥ, parce que nebɣa ad ncabi leǧnas, mais malheureusement, nebɣa ad ten-id-ncabi juste deg lqecc i ttlusen, neɣ deg wamek i ttɛicen. Mais ayen yeɛnan, par exemple, les connaissances, neɣ quelque chose comme ça, tagini, on s'est pas vraiment, amek ad d-iniɣ, on s'est pas vraiment investi. Ça veut dire, voilà, par exemple, l'Europe. On te fait juste un petit exemple simple. Lɛibad merra bɣan ad ruḥen à l'Europe. Les Algériens, les Marocains, les Tunisiens, les Africains, merra bɣan akk ad ruḥen à l'Europe. Acuɣer ? Parce que l'Europe, c'est un pays de rêve. Sauf que le pays de rêve-nni, d ccɛeb-is i ixedmen en sorte akka ad yili c'est un pays de rêve. Nekkni, par exemple, di tmura-nneɣ, nebɣa akk ad nɛic am Iṛumyen, mais on fait aucun effort. Et donc, anda nxeddem les efforts, nxeddem peut-être deg lqecc, nxeddem peut-être ahit deg ṭumubilat, peut-être ahit deg leḥwayeǧ nniḍen, mais ur nxeddem ara amek i ttxemmimen nutni. D-uɣal toujours armi tt-iwumi qqaren la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. Tagi ula d ttɛawadeɣ-awen-tt-id tout le temps, tout le temps, tout le temps, parce que la clé de la réussite du monde occidental, d tagini. Chacun yessen d acu i d lḥeqq-is, yessen daɣen d acu i d devoir-ines. Les droits et les devoirs. Nekkni nessen les droits-nneɣ, mais ur nessin ara les devoirs. Bon, i kra lɛibad, donc kra nniḍen ssnen les devoirs-nsen daɣen. Ass-agi-ni ad nsel medden merra qqaren j'ai droit à ça, j'ai droit à ça, j'ai droit à ça, mais ur ẓrin ara d acu i d les devoirs-nsen, d acu i ilaq ad fken i la société, d acu i ilaq ad fken. Mačči la société, ma d-heddreɣ la société, d-heddreɣ ɣer lḥukm, heddreɣ di la société, ça veut dire lǧar-is, axxam-is, baba-s, yemma-s, tameṭṭut-is, argaz-is, arraw-is. D tagi umi qqaren la société. Parce que une société est composée de ccɛeb. Par exemple, deg la commune i tzedɣem kunwi, yella ccɛeb, ccɛeb-nni d tinna i d la société. Umbeɛd llan les communes voisines, neɣ les wilayas voisines, widak-nni, ça constitue daɣen, wagi c'est ce qui constitue un État. Donc, nekki, tagi-nni mi bɣiɣ ad d-hedreɣ nekkini f la société, parce que nteddu ar yiwen webrid diri-t mliḥ mliḥ akya. Surtout ass-agi-nni, deg mi d-kecmen, par exemple, les quêtes-agi ar tmurt, ilḥeq-d lweqt anida lɣaci ruḥen kullec ar lmatériel. Anida ḥkiɣ-awen-d yiwet teḥkayt tikkelt iɛeddan, anida argaz ɛawnen-t, jemɛen-as-d iṣurdiyen, yuɣ-d Mercedes, ittabaɛ lxirat n wid i s-d-ijemɛen iṣurdiyen. Donc, ass-agi-nni iṣurdiyen ttbeddilen lɛeqliya, ttbeddilen bnadem, ttbeddilen lɛibad merra. Iḍelli, argaz d tmeṭṭut ad zewǧen parce que myeḥmalen. Nniɣ-d tikkelt iɛeddan, c'est que aqcic ad s-yini teqcict ma tḥemmleḍ-iyi, ad s-tini oui ḥemmleɣ-k, ad s-yini prouve-iyi-d, ad s-yini efk-iyi-d un bisou. Tura, ad s-yini ma tḥemmleḍ-iyi, oui, prouve-iyi-d, iyya ad ngen lwaḥid, neɣ aɣ-iyi-d ṭumubil, neɣ aɣ-iyi-d axxam weḥd-i, neɣ quelque chose comme ça. Donc, ha-t-a a wladi, amek i tchange la société. Donc, imi ara nwali l'évolution de la société, amek i tchange, c'est que ur ɣ-yeɛǧib ara mi yesɛed-aɣ lḥal. C'est un paradoxe. Ɣaya, bien akk i tout, nesɛa plus de liberté, mais la liberté-nni, on la paye très cher. Ad nekcem dans le vif du sujet. Ass-agi-nni, anida, justement, la liberté i nebɣa, on va la payer très, très cher. Ass-agi-nni, ad twaliḍ argaz yezweǧ d tmeṭṭut-is, wa tafeḍ yesɛa timdukal. Ad tafeḍ tameṭṭut tezweǧ d wergaz-is, wa tafeḍ tesɛa imdukal. Donc, tagi-nni qqaren-as, c'est une liberté. Dagi-nni, Iṛumyen qqaren-asen des libertins. Les libertins, ça veut dire zewǧen lwaḥid, mi argaz-nni yesɛa le droit ad yesɛu tamdukkelt, tameṭṭut-nni tesɛa le droit ad tesɛu amdukkel. Nekkni, ass-agi-nni, di tmurt, par exemple, di Lezzayer, nhedder ara juste i tmurt n Leqbayel, anida di Lezzayer, ad tafeḍ yella wayagi, mais ur t-id-nettader ara, parce que d lɛib. Parce que jamais d-iffeɣ yiwen ad k-yini, ataya, tameṭṭut-iw tesɛa imdukkal, nekk sɛiɣ timdukkal. C'est pas possible. Mais llan, sauf que ur ten-id-nettader ara. Dagini, yella, amek i s-qqaren, c'est des discothèques, neɣ c'est des lieux de rencontre, anida qqaren-as un club d'échangistes. Ça veut dire, yiwen ad iruḥ s tmeṭṭut-is neɣ s tmeddukelt-is, ad tt-ifk i lbeɛḍ nniḍen, lbeɛḍ ad s-d-ifk tameddukelt-is, aya. Qqaren-as un club d'échangistes. Nekk tura mi wen-d-heddreɣ akka tura ɣef leḥwayeǧ am tigini, justement, nekkini, iwakam. Ẓriɣ acu yebɣa ad d-yini Linda. Et donc, nekki tura mi wen-d-heddreɣ ɣef annect-agini, ula d ar din i tetteddu. Nekk ad wen-d-iniɣ ar din i tetteddu, llan kra d-inin, awa xaṭi, a Mhenna, wala ma zemreɣ ad k-id-ssaliɣ tikkelt-agi, parce que ilaq ad xedmeɣ rapide live-agi-nni. Ad xedmeɣ des live débat, ad xedmeɣ des live juste d'information. Donc, wagi qqaren-as un live d'information. Smeḥt-iyi kan. La plupart des femmes kabyles trompent leur mari. Yes, Yissa, la plupart des femmes trompent leur mari, la plupart des hommes trompent leur femme. Parce que tameṭṭut, c'est un être humain, argaz, c'est un être humain. Tameṭṭut, akken i tettwaxdem, argaz yettwaxdem la même chose. Akken i yesɛa les idées wergaz, i tesɛa les idées tmeṭṭut. Akken i diri-t wergaz, i diri-t tmeṭṭut. Akken d lɛali-tt tmeṭṭut, i d lɛali-t wergaz. Donc, ass-agi-nni, il n'y a pas de différence entre argaz tameṭṭut. Ma yella argaz ixeddeɛ tameṭṭut, tameṭṭut txeddeɛ argaz, automatiquement. Ini-k iwenneɛ, et je veux dire en kabyle. Ah, d'accord, d'accord, tanemmirt, tanemmirt. D'accord. Donc, nenna-d, ass-agi-nni di la société, neɣ ar din i tetteddu, parce que ass-agi-nni nenna-d belli iṣurdiyen, en quelque sorte, win iḥercen yettawi-d iṣurdiyen très facilement. Donc, ass-agi-nni di tmurt, par exemple, dagi di tmurt, par exemple, ad tafeḍ lɛebd, ad tafeḍ ur yelsi ara bien, ur yečči ara bien, mais tafeḍ yesɛa une voiture lɛali. Axaṭer ilaq ad d-isbin i medden, ataya, c'est une belle voiture i yesɛa, et cetera. Ur d Maɛṭub, yerḥem Rebbi, akken i k-yenna, yenna-yak, lɛibad ad k-ḥesben akken telsiḍ. Mačči akken teččiḍ, mais akken telsiḍ. Donc, ass-agi-nni, par exemple, lɛebd i yesɛan une voiture, ṭumubil, neɣ yesɛa iṣurdiyen, ad tafeḍ yesɛa plus de chance kra n wayen illan. D'ailleurs, nekk ssneɣ lɛibad anida imawlan-nsen reḍlen-d iṣurdiyen bac ad xedmen taḥanut. Netta taḥanut-nni, iṣurdiyen i d-ikeččmen, tellement keččmen-d bien iṣurdiyen, aba, ayen ad d-iger uzal, yečča-t yiḍ. Ad yettruḥ s yisenna, les bars, les discothèques, iruḥ ad ten-irecceq i lxalat, iruḥ s ssekra, akkit, et cetera, armi d asmi ikuli, ikuli netta, ikuli la famille-is, ikuli-ten merra. Et donc, iṣurdiyen-agi-ni, iṣurdi d wagi-ni i yergwin la société. Tura ad nekcem dans le vif du sujet, i k-yeqqaren akkenni, acu, 2 secondes, voilà. Mais avant de démarrer, non, à la fin, à la fin. Donc, ass-agi-ni ad d-nini argaz, par exemple, Laurence Cogno, je suis vraiment désolé, je fais des lives en kabyle pour ma communauté, je sais que tu es toujours là, je sais que tu es toujours fidèle à mes lives et je te remercie beaucoup. Peut-être la prochaine fois, j'essaierai de faire comme ça un live en français pour que tu puisses comprendre toi aussi. Et donc, ass-agi nenna-d argaz ara ixedɛen tameṭṭut-is neɣ tameṭṭut ara ixedɛen argaz-is, ce n'est pas forcément ur t-iḥemmel ara neɣ ur tt-tḥemmel ara. C'est pas une obligation. Nezmer ad d-nini daɣen le contraire, anida argaz ma ixdeɛ tameṭṭut-is neɣ tameṭṭut texdeɛ argaz-is, c'est parce que ça ne va pas daxel deg uxxam. Ça ne va pas. Nenna-d tikkelt iɛeddan, anida la plupart lɛibad i izewǧen, merra msakit, la plupart, nezmer ad d-nini 80%, si ce n'est pas plus, anida lɛibad, par exemple, ttɛicen deg yiwen n uxxam, mi ferqen ameḍreḥ. Donc, kagini, mačči aseggas, ɛamayen la ferqen pendant 10 ans, 15 ans, que j'ai eu des témoignages, anida 15 n sna, argaz yettɛic deg uxxam d tmeṭṭut-is, mi ur gganen ara lwaḥid. Heddren lwaḥid, qeṭṭun-d i uxxam, mi ur gganen ara lwaḥid. Est-ce que c'est pour autant argaz-nni ixeddeɛ tameṭṭut-is? Non. Est-ce que pour autant tameṭṭut-nni txeddeɛ argaz-is? Non. Donc, ce n'est pas forcément. Ça veut dire, au fait, le problème-agi-ni, il est aléatoire. D acu i mi qqaren aléatoire? Ça veut dire, c'est pas automatique. Ça veut dire, ça dépend. Alors, il y a beaucoup de moyens pour tromper, par exemple, la location d'appartement pour une journée à Tizi Ouzou. La, même des cartons daxel la Rouavia. Chacun l'appartement Tizi Ouzou. Tura, justement, ad nuɣal à la fin, ad wen-d-fkeɣ amek ara tɛeqlem lɛebd i ixeddɛen tameṭṭut-is neɣ tameṭṭut i ixeddɛen argaz-is. Ad wen-d-fkeɣ les idées. Ad tuɣalem parano akk daxel deg yexxamen. Fehmit? Et donc, nenna-d ass-agi-ni, nenna-d ass-agi, c'est pas aléatoire. Ça veut pas dire, c'est pas automatique, argaz ur iḥemmel ara tameṭṭut-is, iruḥ ad tt-ixdeɛ. Llan irgazen ur ḥemmlen ara lxalat-nsen, mi xeddɛen ara. Llan lxalat ḥemmlent ara irgazen-nsen, mi xeddɛen ara. Il y a eu quelque chose. Par exemple, irgazen-nni, par exemple, kkaten akken lxalat-nsen. Ah, vous allez vous poser la question, parce que deg awen-greɣ ciṭuḥ n ccek. Argaz-nni, par exemple, kkaten akken tameṭṭut-is, i iḥeqren tameṭṭut-is, et cetera. Est-ce que pour autant tameṭṭut-is ur tettruḥ ara anda nniḍen? Tameṭṭut i iḥeqren argaz-is, est-ce que pour autant argaz-nni ur yettruḥ ara anda nniḍen? Qqaren-as wid n zik, lɛebd, ma tebɣiḍ, ma lɛebd i tḥemmleḍ, ur tebɣiḍ ara ad tpirdiḍ, qqaren-as ccɣel tkemmict n zzit. Ma tserseḍ akka, par exemple, zdaxel ufus, akka zzit, ma yella tḥudreḍ akkagi, ur yettruḥ ara zzit-nni. Ma yella tɛerḍeḍ kan akka tḥerseḍ zzit-nni, ad yeffeɣ akk akkagi f yiran. Lɛebd lɛali daɣen, c'est la même chose. Ama tameṭṭut lɛali, ama d argaz lɛali. Donc, win iḥudren tameṭṭut-is, ur tettruḥ ara, win iḥudren argaz-is, ur yettruḥ ara. Sauf quelque part, tameṭṭut ad tḥader argaz-is, argaz-is quand même ad iruḥ, argaz ad iḥader tameṭṭut-is, tameṭṭut-is quand même ad truḥ. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, c'est pas aléatoire. Akkagini, ur ttqellibt ara ad twalim, par exemple, d acu, azul a Dahbiya, arid. Donc, ass-agi, ned, ur nettqellib ara, par exemple, ad nẓer d acu i d ssebba i yexdeɛ, d acu, est-ce que c'est une maladie? Oui. Est-ce que lɛebd yesɛa des opportunités, ça veut dire yesɛa zzher, wanect-agi merra? Oui. Est-ce que parce que ass-agi-nni ur yettemsefham ara d tmeṭṭut-is, neɣ tameṭṭut tettemsefham d wergaz-is? Oui. Est-ce que ass-agi-nni parce que miḥmalen? Oui. Donc, ur tesɛi ara lmeɛna. Wagini, ur ttqellibt ara. Ma twalim yiwen ixdeɛ wayeḍ, ur ttqellibt ara ad teẓrem acuɣer, parce que llan kra ttseggin ad d-afen des excuses i lɛebd-nni, ad s-yini, oui, parce que hit, parce que hit. Non. Nniɣ-awen-d, lɛebd, ad tafeḍ iḥemmel tameṭṭut-is, ma ad tafeḍ ad tt-ixdeɛ. Ad tafeḍ yesɛa tameṭṭut magnifique deg uxxam, lɛeqliya, ṣṣifa, kullec, Mi ad tafeḍ ad iruḥ ad t-ixdeɛ s yiwet ur tessaweḍ ara même pas tefdem tmeṭṭut-nni yis. Donc, ur tesɛi ara wagi, wagi ur yesɛi ara lmeɛna. D acu kan, yella yiwet lḥaǧa i yellan très, très importante. Yenna-yi-d yiwen zgelli, yenna-yak nekk imawlan-iw, yenna-yak asmi lliɣ d amecṭuḥ, qqaren-iyi-d ur ilaq ara ad tessusufeḍ, ur ilaq ara ad tettnaɛileḍ medden. Yenna-yak asmi meqqreɣ, jewǧeɣ, tameṭṭut-iw tettnaɛil-iyi, tameṭṭut-iw tessusuf-iyi-d, yenna-yak comme nekk l'éducation i yi-d-fkan, ur ssusufeɣ, ur ttnaɛileɣ, yenna-yak alors que bɣiɣ ad ssusfeɣ, u même temps daɣen bɣiɣ ad naɛleɣ. Ass-agi-nni, par exemple, argaz ara ixedɛen tameṭṭut-is, amek tameṭṭut-nni ara tɛic alors que teẓra argaz-is? À la rigueur, ma d agella, par exemple, argaz yexdeɛ tameṭṭut-is, susmet. Tameṭṭut ma texdeɛ argaz-is, susmet. Tenna-yi-d yiwet, ur ttadreɣ ara isem-is, ma tebɣa ad d-tali, ad d-tali. Tenna-k argaz-is, tenna-k mmiḥmalen, iḥemmel-itt mliḥ, mliḥ akk, nettat daɣen tḥemmel-it. Iruḥ leɛqel ma dinda, d ayen kan. Donc, iḥemmel-itt mliḥ, mliḥ. Après, netta yezweǧ yebra. Après, yesɛa ɛni aqcic ar tmenzut-nni. Après, des fois, as-d-ɣer, as-tini, oui, ruḥ-d, atan aqcic neɣ taqcict, la, mačči d taqcict i yesɛa. As-tini, ruḥ-d, atan taqcict-nni tehlek, ilaq ad tt-tawiḍ ɣer ṭṭbib et tout. Ad ilḥeq ar dinna, ad yaf belli taqcict ur tehlik ara. Après, teqqar, oui, xaṭi, d nekki kan i ça va pas, le moral-inu, akk et tout. Alors, ki yeqqar-as i tmeṭṭut-is, ini-as, atan yelli tehlek, atan teɣriḍ bac ad awiɣ yelli ɣer ṭṭbib. Tameṭṭut-agi-ines teqqar-as, vas-y, ruḥ awi-t-id yelli-k. C'est normal. Sauf que mi ara yaweḍ ar dinna, tin-as teqqar, Allah, d le moral ur sɛiɣ ara, qqim-d kan ar ɣur-i, akk et tout. Ah, ma teqqim ar ɣur-s, après, ça va pas. Après, ɛeddan lecɣal-nni. Après, argaz-nni, il était mal à l'aise, il était mal à l'aise, ça veut dire iqerḥ-it lḥal, acuɣer i yexdeɛ tameṭṭut-is, iqerḥ-it mliḥ, mliḥ akk-ya. Iwet ad iffer, iwet ad iffer, iwet ad iffer, iwet ad iffer. Ah, c'est impossible. Yuɣal, yenna-k, yuɣal ur isett ara, yuɣal ur izehher ara am zik, yuɣal il n'est pas à l'aise, yuɣal des fois ttafeɣ-t-id yettray weḥd-s et tout ça. Qqareɣ-as acuɣer, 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 yeqqar-iyi-d ur ẓriɣ ara amek ara m-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara amek ara m-d-iniɣ. Nekni, dans tous les cas, je me sens très mal. Ça veut dire iqerḥ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ akk-ya. Nek, tenna-k, ba, yenna-yi-d tikkelt, voilà, tecfiḍ asmi i d-teqqar akken ruḥ-d yelli-k tehlek, tenna-k, au fait, ad ruḥeɣ ar dinna. Ḥaca tikkelt i tt-xedmeɣ. Les premières fois-nni tesṭunti-d ur bɣiɣ ara, ẓriɣ ara iɣur-iyi cciṭan, la fois d'après, j'ai fait des choses yid-s. Tenna-k sur le coup, tenna-k iqerḥ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, mliḥ akk-ya, tenna-k j'ai eu mal, tenna-k ulac akk-ya lehdur akk-ya. Voilà. Nniɣ-awen am udɣaɣ daxel usebbaḍ. Et donc, ça m'a fait très, très mal, tenna-k ur ufiɣ ara même pas acu as-ddreɣ, tenna-k wexxreɣ ssinna, ruḥeɣ, tenna-k kecmeɣ ar texxamt, tenna-k ur ẓriɣ ara ma d la rage, neɣ d imeṭṭawen, neɣ d acu, tenna-k serrḥeɣ-as d imeṭṭawen, tenna-k ur ẓriɣ ara acuɣer i d-ruḥ, acuɣer i d-répondiɣ ara d'habitude, tenna-k leḥwayeǧ am tigi, cṭuḥ kan d-répondiɣ. Tenna-k mi ur d-répondiɣ, tenna-k rriɣ ttruɣ, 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 ttruɣ. Tenna-k à la fin faqeɣ belli imeṭṭawen i ttruɣ d la confiance i s-fkiɣ. Yeqqar-iyi-d ad ruḥeɣ ad ẓreɣ yelli, finalement iruḥ ar dinna, ziɣ mačči d yelli-s i d-iẓra, ziɣ-nni ixdem d acu i yexdem. Nniɣ-ak umbeɛd, meyyzeɣ, meyyzeɣ, nniɣ-as tura yeɛni ya Rebbi, i tagini tura, tebra-yas, msebran. Atan yeǧǧa taqcict din. Nekk tura daɣen ad ruḥeɣ daɣen ad s-bruɣ, ad ǧǧeɣ sin d dderya daɣen. I xaṭi. Tenna-k ṭṭfeɣ-t-id, nniɣ-as écoute. Iɣurr-ik a Rebbi, iɣurr-ik cciṭan. Iɣurr-ik cciṭan, ay ad txedmeḍ s akkagini. Ggal-iyi ma tɛawdeḍ, ad s-tɛiwdeḍ. Yenna-d issuden-iyi deg iḍarren, issuden-iyi deg uqerru, yenna-d aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, ma ɛawdeɣ, ma ɛawdeɣ. Yenna-d après, nniɣ-as acuɣer i telliḍ akken dans l'état-nni telliḍ akken. Yenna-k ugadeɣ ad m-d-iniɣ, ugadeɣ ad m-d-iniɣ, après i teǧǧiḍ ad truḥeḍ. Izmer ad yeffer wergaz-agi, mi yuɛer-as bac ad yeffer. Donc, ilaq ad d-yini, sauf que ma yenna-d bac ad yili bien, izmer lḥal tameṭṭut-is ad teǧǧ, ad truḥ. Tanemmirt a Dehbiya. Donc, tenna-k iqerḥ-iyi lḥal, tenna-k yuɛer-iyi mliḥ, mliḥ bac ad s-fkeɣ confiance une autre fois, tenna-k mi d argaz-iw, tenna-k mi d baba-s n warraw-iw. Tenna-k iqerḥ-iyi lḥal, tenna-k ṭṭalleɣ juste ar warraw-iw, tenna-k d acu xedmeɣ, tenna-k xedmeɣ akka, ruḥeɣ, nniɣ-as c'est pas grave, tikkelt-agi smeḥ-ak, mi ḥader, Ḥader, ḥader s tɛawdeḍ la prochaine fois. La prochaine fois, ad ḥusseɣ, d aḥuss ara ḥusseɣ belli txedɛeḍ-iyi, ad k-ǧǧeɣ ad ruḥeɣ. Après, yenna-d deg wass-nni, tenna-k deg wass-nni, tenna-k yettqadar-iyi, iḥemmel-iyi, tenna-k iqqar-iyi-d ayen yebɣu, ayen yebɣu yili, iqqar-iyi-t-id toujours, est-ce que ad xedmeɣ akka, est-ce que ad xedmeɣ akka, est-ce que ad xedmeɣ akka. Win ur manek ara jamais ad ittu. Ar din ad tedduɣ justement a Lula Salḥi, ar din i d-tedduɣ. Et donc, wagini d lka anida deg urgaz d tmeṭṭut-agini i tt-ixedɛen, wa yendem, iruḥ yenna-yas-d i tmeṭṭut-is. Yella un autre témoignage daɣen, anida, malheureusement, ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, enfin, malheureusement quelque part, et heureusement quelque part. Heureusement, malheureusement, ḥaca lxir i d-ẓran, ḥekkun-iyi-d. Irgazen, ya Rebbi, ma d yili yiwen neɣ sin, parce que sɛan la fierté-nsen, ur bɣin ara ad d-ḥkun leḥwayeǧ am tigini. Sauf que llan lɛibad i d-iḥekkun, qqaren-d lɛani ur d-ḥekku ara. Juste bac ad d-ssufɣeɣ kan yal ungul-iw, mais ur d-ḥekku ara, ur d-qqar ara akk yal histoire-agi-inu, parce que ugadeɣ tameṭṭut-iw neɣ kra ad tfiq, ad k-tnezzeh neɣ kra, ad tfiq. Mais lxalat ad d-inin, aḥku-d, i tuqar, iqerḥ-iyi lḥal, nekk ilaq ad yeɛlem. Justement, iqerḥ-iyi lḥal, ilaq ad yeɛlem. D la dernière publication i wen-d-xedmeɣ, nniɣ-awen-d, est-ce que lɛebd ara ken-ixedɛen? Est-ce que ma txedɛemt, c'est normal, puisque terram-as, iwet-iken-id terram-as, neɣ ad tḥussem iman-nwen bien? Alors, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Argaz, par exemple, ma yella txedɛ-it tmeṭṭut-is, neɣ tameṭṭut ixdeɛ-itt wergaz-is, ma yella argaz-nni iruḥ anda nniḍen, ixdeɛ-itt daɣen, neɣ tameṭṭut-nni texdeɛ, izmer lḥal, il y a une satisfaction de soi. Llant kra ur tettsupporti ara belli ad tt-texdem déjà. Llant kra ad tt-texdem, mais ad tt-iqerḥ lḥal ar daxel. Llant kra ad tt-xedmen, llan kra ad tt-xedmen, wa ad ḥussen iman-nsen bien. Sauf que win ixdem-itt, argaz-nni neɣ tameṭṭut-nni, yexdeɛ, wayeḍ ifaq. Iqerḥ-it lḥal. Acuɣer? Parce que ifaq. Mi lɛebd ara ixedɛen akkenni, parce que yettwaxdeɛ, ad ixdeɛ. Ur izmir ara ad iḥuss une satisfaction, ça veut dire ad iqenneɛ, tant que lɛebd-nni t-ixedɛen akkenni, ur iɛlim ara belli yettwaxdeɛ daɣen netta. Parce que ilaq ad d-iɛeddi f ayen i d-iɛedda daɣen-nni. Donc, c'est un problème. Ma yenna-d, ha-t-an ur d nekk i xedɛeɣ, yezmer lḥal yili le divorce, ma d agla ur d-iqqar ara, ça veut dire ur tt-iqqid ara au fond. Est-ce que lɛebd-nni i yevunjin akkenni, est-ce que ur yettendemmay ara plus tard? Et là, dans la plupart des cas, c'est que lɛebd-nni i yevunjin akkenni, dans ce sens-là, eh ben, yettqerḥ-it lḥal mliḥ, mliḥ, parce que il n'est pas comme ça. Parce que mačči d lɛebd i iceɣlen d leḥwayeǧ-agi, mačči d lɛebd i yettabaɛen leḥwayeǧ-agi. Donc, ixdem-it parce que iqerḥ-it lḥal, mais au fond, toujours ad ttendemmayen. La femme meskint est à cause de ses enfants et c'est vrai. Eh ben, justement, d ayen i d-nniɣ a Lula. Au lieu de tromper, il faut accepter la deuxième femme. Qu'est-ce que ça veut dire? Au lieu de tromper, il faut accepter la deuxième femme. Voilà, mazal acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Yisa. Donc, d acu i d-nenna, nenna-d la tromperie, c'est vraiment quelque chose de difficile, quelque chose de difficile, surtout bac ad d-ifiq yiwen. Nekkni neẓra un cas anida, par exemple, la polygamie. Am d-iniɣ i kemm yakan, la ma ẓriɣ ma d argaz neɣ d tameṭṭut, ad d-iniɣ kečč yakan, est-ce que ad tqebleḍ la polygamie? Parce que c'est pas parce que tameṭṭut tettwaxdeɛ neɣ argaz yettwaxdeɛ ara tili la polygamie, non. Acuɣer, par exemple, tura ad d-nuɣal ar tagi n yinselmen, anida yesɛa le droit rebɛa lxalat. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est pas normal? Donc, ass-agi-nni, inselmen, ass-agi argaz ma la ixeddeɛ tameṭṭut, yesɛa tameṭṭut deg uxxam, ass wala ad iruḥ ad itbeɛ anda nniḍen. Deg la religion musulmane, par exemple, tesɛiḍ le droit rebɛa lxalat, ça veut dire, tjewǧeḍ ḥalalement, donc, ma d agla tebɣiḍ d tagi, yiwen wass d tagi, yiwen wass d tagi, yiwen wass d tagi-nni, est-ce que pour autant ur yettruḥ ara ad iẓer anda nniḍen? On sait pas. Mais il y a toujours un doute. Donc, ad nuɣal tura ar win i yeččan tiɣrit. Win i yeččan tiɣrit, ad s-yaɛer mliḥ, mliḥ, bac ad iruḥ ad iqerreb ar zdat. Bah oui, personne n'accepte la polygamie deg tmurt n Leqbayel. Ad wen-d-iniɣ yiwet, ad wen-d-iniɣ yiwet. Ḥkiɣ-d, ḥkiɣ-awen-d ma tecfam, il y a à peu près waḥed 6 mois neɣ 8 mois akkenni, 8 cchur ayagi-nni, ḥkiɣ-awen-d f yiwet tmeṭṭut tesɛa lkuraj mliḥ, mliḥ, tettɛic d wergaz-is, c'était un mariage d'amour. Anida, nettat meskint ur tesɛi ara dderya, argaz-nni yebɣa absolument ad yesɛu dderya. Il était très malheureux, tfehmem-iyi? Il était très malheureux. Après, yessaweḍ d tameṭṭut-nni i iruḥen texṭeb-as-d. Texṭeb-as-d, tewwi-yas-d yiwet nniḍen, tenna-yas, ha-tt, ha-tt, ad dderya yid-s. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, ma yella d tameṭṭut kan ara d-idisidin. Tura d-inin kra n yergazen i d-nebɣa akk tameṭṭut-agi. A lxalat, ilaq ad tilimt akk ɣer tmeṭṭut-agi. Rnumt-d akk tameṭṭut i wergaz-nkent. Akken ur d-tcuri sur table ttwaxdament ara. Yiwet ad tettɛassa portable, yiwet ad tettɛassa deg berra. Ad s-tezzimt. Après, ma yella kra n bagarre contre argaz, ad s-tezzimt. Ad tɣelbemt deg snat. D acu, les Maliens, waqila c'est des Maliens, anida nutenti i yettpropoziyen i yergazen-nsent, bac ad aɣen timdukal-nsent, bac ad ttɛicent akk lwaḥid deg yiwen umkan akk, tout ça. Ini-ak tagini, la femme de mon oncle. Tagi, la femme de mon oncle. La, wissen, ur ẓriɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Deg uqerruy-ik frant a Zahiya. Nekk ɣur-i ma ẓriɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tagini, la femme de mon oncle. La ma ẓriɣ. Et donc, nenna-d lxalat, tura l'évolution de la Kabylie. Ilaq ad tḥercemt, bac ur kent-txeddeɛ ara yergazen-nkent, ad d-ternumt snat, snat, tlata lxalat. D acu, ilaq ad nexdem des lois. Anida tameṭṭut-nni yellan d tamenzut daxel deg uxxam, tin ad tuɣal d ccaf, lxalat ara d-yernun. Yiwet ad txeddem takuzint, yiwet ad txeddem lminaj, nettat ad d-takli ẓẓerb. Ḥader tella la tâche dinna, ẓad la belle-mère, ẓad timɣarin. Ẓad nekreh-itent akk. Iba tura tamenzut ad tuɣal d tamɣart uxxam, ha? Ḥader ur texdimeḍ ara winna, ḥader iceṭṭiḍen ur tessardeḍ ara mi yewqeɛ. Ha-tt-a. Donc, hata wul dinna, c'est kan wagi tura uqeṣṣer, parce que le contraire, ça peut pas se faire. Malheureusement, argaz ur yezmir ad d-yawi argaz i tmeṭṭut-is. Donc, surtout kan, ay xemmen l'effort. Ttakk-akent-id les idées bac ur tettwaxdamemt ara. Voilà. Donc, c'était juste pour rigoler, puisque d lɛali un live, mec ara yettaḍsa yiwen, mec ara yefreḥ yiwen, mec ara d-izhu yiwen. Alors, ini-ak, ini-ak azul a Ṭariq, je le défie tout le monde. Il y a quelqu'un qui va accepter de donner sa sœur ou sa fille pour un homme qui vit avec trois femmes. Ma yella tesɛiḍ xemsa, setta deg uxxam, la ma tefkiḍ. Surtout ma yella ɛeddant 40, 50, la ma nasawi. Xemmeɣ tura le prix d'une. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet. Yella yiwen, ini-ak, ur qbileɣ ara ad txedmeḍ, ur qbel ara ccaf. Ça dépend tura, Lula. Ça dépend, ça dépend amek i tesɛiḍ le courage mental-inem. Yella yiwen ɣur-neɣ, netta d champion du monde. Netta yettabaɛ, anda yella uqenṭar ad yettabaɛ. Après, netta ma d-iffeɣ d yessi-s, akka yeṭṭalay, ibeddel akka, yeṭṭalay. Ma d-iffeɣ, yesɛa waḥed setta neɣ sebɛa teqcicin i yesɛa. Meqqrit merra, acimi ttaǧǧa-tent ad ffɣent deg uxxam. Sauf que netta ayen i ixeddem i yettcakkat. Comme netta yettagad, wala yettagad la spécialité-ines. Donc, yessi-s yetteffer-itent deg uxxam. Sauf que yeffer-itent, yeffer-itent, kan mi d asmi i d-yufa meqqret deg leɛmer. Ah, yenna-yas, ilaq ad likidiɣ. Smaḥet-iyi kan a wladi, yenna-yas, ilaq ad zewǧeɣ. Tafadit deg ubrid ad iwali yiwen kan iṭal-d yelli-s, kan yesɛa xeddem Ṛebbi, ma tuɣeḍ-tt. Ur ak-id-ṭṭellet. Yesṭaɛ-itent s ddreɛ. Fhem-iyi-d a wladi, s kad ay d-rufat. Acu i d-bɣiɣ ad d-iniɣ deg wannect-agi merra, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ataya, c'est la confiance. Ma tella la confiance daxel deg uxxam, zdat ma wen-d-iniɣ, jamais argaz ad ixdeɛ tameṭṭut-is, jamais tameṭṭut ad texdeɛ argaz. Nenna-d, nek lhem isray wayeḍ, exactement a Linda. Donc, ini-ak, wallah, j'ai quatre sœurs, mais j'accepte pas sans marier, j'accepte pas sans marier, mais bon. Acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Wallah, j'ai quatre sœurs, mais j'accepte pas sans marier, mais bon. La ma ẓriɣ acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Smeḥ-iyi kan. Donc, nenna-d, c'est une question juste de confiance. Ma d agla lɛebd yesɛa confiance di tmeṭṭut-is, ma tameṭṭut tesɛa confiance di wergaz-is, c'est ça, c'est ça, d wagini kan i d ṣṣeḥ. Un homme peut aimer deux femmes. Une femme aussi peut aimer deux hommes. Ini tura, Yisa, d argaz neɣ d tameṭṭut, ma thedder, tellement les pseudo-yagi, ur d zmireḍ ad s-thedreḍ, ad s-teqqareḍ tinatent, akini d winnat, akini, d'accord. S-teqqareḍ yiwen winnat, akini neɣ d tinatent. Fket-d, fket-d, xedmet-d les cœurs, xedmet-d akk wigi bac ad nẓer menhu win nhedder. Et donc, nenna-d ass-agi-ni, il ne faut pas Une femme. Ah, d'accord, ok, d'accord. D'accord, ah, message-nni, snat lqalat kimi wit-id-nniɣ. Voilà. Et donc, nenna-d, est-ce que lɛebd i ixeddɛen, i yennumen ixeddeɛ, est-ce qu'il yezmer ad ichanji? Donc, la réponse, elle est dans la question. Yennum ixeddeɛ. Ça veut dire, ma yennum ixeddeɛ, yennum dayen. Donc, ur iḥebbes ara. Ce qui veut dire, tzemreḍ ad s-tsemḥeḍ i wergaz neɣ i tmeṭṭut ma texdeɛ une fois, ma deg la tella leḥmala, ma deg la, Allah ɣaleb, wissen d acu i d-yeḍran, neɣ quelque chose comme ça. Mais win innumen, non. Oui, c'est vrai, la confiance est une base d'amour. Exactement, a Zahia. Il cherche, i kečč tebɣiḍ deux. Acu tesɛiḍ tura yiwet, après ad ṭṭaleɣ snat. Tagi, c'est une bonne réponse. Et donc, d acu i nebɣa ad d-nini tura? Nebɣa ad d-nini, est-ce que lɛebd i yennumen ixeddeɛ, est-ce que yezmer ad yeḥbes axdaɛ? Non, parce que nenna-d yennum. Ça veut dire que quatre sœurs, je n'accepte jamais les marier. Ah, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, même tesɛiḍ rebɛa yessetma-k ur zwiǧent ara, jamais ad tent-tefkeḍ. Oui, c'est un choix, c'est sûr et certain. Ẓriɣ ara ma trumarkim di tmurt, zik-nni ad tafeḍ toujours lxalat tteddunt-d d yessi-tsent akkit et tout, msakit. I wen-d-iniɣ, ça me fait très, très mal, yeɛni, ẓriɣ dinna deg lweqt-nni. Surtout ssneɣ snat teqcicin msakit, zedɣent lǧiha Icexxunen. Anida tous les jours ttruḥunt-d msakit, ad ruḥent ar sbiṭar, din deg Ucercur, ttruḥunt ar uɣalad, tiḥuna akkit et tout. Acuɣer? Parce que asmi yella baba-tsent, i t-irḥem Rebbi, ur tent-yeǧǧi ara ad ffɣent. Asmi yemmut baba-tsent, i t-irḥem Rebbi, yufa-tent-id lḥal meqqret deg leɛmer. Sɛant waḥed 45 ans, 50 ans, i tteffɣent msakit bac ad zewǧent. Donc, argaz-nni, acuɣer ara yeḥbes yessi-s daxel deg uxxam? Acuɣer arma wwḍent 50 sna? Ccɣel ma akken, parce que argaz-nni, lɛeqliya-s zik-nni, tin à l'ancienne, ça veut dire win i yebɣan ad yaɣ yessi, yessen axxam, ad d-iruḥ ad yaɣ. Sauf que les temps ont changé. Lweqt yeccanji. Tura taqcict ilaq ad teffeɣ bac ad tt-id-walin. C'est comme ça. Nekki personnellement, ad wen-d-hedreɣ f yiwet d yiwen, anida wagini yettqellib ad yezweǧ, ur yufi ara, enfin, yufa, mais yuɛer-as bac ad yezweǧ, parce qu'il est un peu compliqué. Anida tella yiwet teqcict, ssneɣ ayetma-s, ssneɣ imawlan-is, yemma-s temmut, baba-s yemmut, ad ten-yerḥem Rebbi, surtout asmi tkemmel yemma-s temmut, teqqim deg uxxam, tegguma ad teffeɣ deg uxxam akk, tegguma ad teffeɣ deg uxxam. Mais d lɛali-tt, mais incroyable. Ama d lɛeqliya, ama di ṣṣifa, ama di kullec. Ayetma-s ɛyu qqaren-as, "Ruḥ ad teffɣeḍ, ruḥ ad teffɣeḍ, ad kem-id-walin, ad tjewǧeḍ, ruḥ ad teffɣeḍ." Teqqar-as, "Ur tteffɣeɣ ara." Tenna-yas, "Si lfut qqimeɣ dagi deg uxxam, ad qqimeɣ deg uxxam." Ibba iruḥ-d win ar ɣur-i, ihḍer-iyi-d, yenna-d, "Voilà, aql-i ttqellibeɣ tameṭṭut et tout." Nniɣ-as, "Ad k-ceyyɛeɣ ɣer yiwen umkan." Nniɣ-as, "Mais je te garantis pas ad tt-teẓreḍ avant zzwaǧ." Nniɣ-ak ad ruḥeɣ deg lebḥer, nniɣ-as, "Fais-moi confiance." Nniɣ-as, "Ṣṣifa, lefhama," nniɣ-as, "Kulci yella." Nniɣ-ak, "Aḥeqq Rebbi, ṭṭalq-nni, tellement je t'aime bien." Yenna-d, "Aḥeqq Rebbi, am uɣeɣ-tt les yeux fermés." Yenna-d, "Parce que je te fais confiance." Ibba wladi, ça fait plus de 30 ans yagi. Illa lwaḥid, à chaque fois qad ẓreɣ, yenna-d, "Aḥeqq Rebbi, ara uɣeɣ tameṭṭut, rḥut deg lebḥer," i d-iqqar, "Rḥut deg lebḥer." Mais il n'a jamais regretté. Et que ça se passe dans la tête, généralement, un problème de maîtrise de soi. Mais yuɛer, tuɛer la maîtrise de soi. Nṭel les drogues, par exemple, nehḍer-d f l'addiction, l'addiction de l'obsession. C'est la même chose. Donc, inek kan, inek atan mazal ass-a ad tebbiren anwa ara taɣ, anwa ara taɣ weltma-s. Ẓriɣ ara ma d nekki i d problème, neɣ seg ur fehmeɣ ara les messages-nwen, neɣ xuṣṣent les mots, xuṣṣen les mots daxel. Ça fait mal au cœur, on a partout ce genre de femmes msakit. Oui, exactement, exactement. Annect-agi, c'est un vrai problème de société. Anida tura tiqcicin ur tteffɣent ara, zik ur tteffɣent ara, après ḥeṣlent daxel deg uxxam n msakit, ass-agi-nni tteffɣent, jewjent, ttuɣalent-d d axxam, ḥeṣlent msakit. C'est un vrai problème de société. C'est un problème de société. Il faut accepter la polygamie. C'est une solution pour éviter les enfants X. Alors, tagi ur nwiɣ ara ad tt-id-hedreɣ, mais ass-agi comme tumiḍ tebdiḍ-tt-id, a Yisa, Yisa. Tenna-yawen, c'est un problème de société, il faut accepter la polygamie, c'est une solution pour éviter les enfants X. Les enfants X, nehḍer-d tikkelt iɛeddan akked Sadeq Aqrur. Anida nenna-d dderya i d-yettlalen msakit mebla imawlan-nsen. Mariage, ça fait confiance, c'est par amour, par obligation. Félicitations pour vos choix. Tanemmirt-ik a Kabi. Donc, nenna-d les sous-X, ça veut dire d dderya-nni i d-yettlalen akken mebla baba-tsen. Acuɣer i d-ttlalen mebla baba-tsen? Parce que tout simplement, ad d-nuɣal arma d tinna anida tameṭṭut tebloki deg uxxam. Acḥal teffeɣ-d ar berra, le premier ara tẓer, ad teḍmeɛ meskint ad tezweǧ, ad texdem akka, ad teffeɣ yid-s, winna, c'est un spécialiste deg gabar, gabar i s-qqaren wagi. Et donc, c'est des spécialistes, donc ad tt-issamen belli ad tt-yaɣ, ad consommer le mariage avant le mariage, teɛni acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, wa ad teqqim enceinte teqcict-nni, winna ad tt-ibandoni ad yerwel. Llan daɣenni les derniers temps yagini, puisque tura tesserreḥ lḥala, anida daɣenni, anida la virginité, elle n'a aucun sens, tura, zik-nni, tameṭṭut, ki d-yenna Ɛmiruc iḍelli, parce que mazal-it ar deg l'ancien temps, Ɛmiruc. Ẓer ma dagi i yella. Ini-k tameṭṭut ara d-yefken la virginité. Ẓriɣ acu i yebɣa ad d-yini, yeɛni. Tameṭṭut ara d-yefken la virginité-ines, s tefkeḍ ayen i s-iɛejben. Yettu belli llan sbiṭarat, belli llan les médecins, les chirurgiens, ttxiḍen akk, ttxiḍen kullec. Donc, ma yella tuɣeḍ azekka, tufiḍ-tt intacte, ça veut dire, wissen ma tɛedda-d f la clinique neɣ xaṭi. Donc, a wladi, kulci d nniya. Kulci, kulci, a wladi, kulci d nniya. Ce qui veut dire, ass-agi-nni tameṭṭut ma tebra, nekk je préfère ad aɣeɣ tameṭṭut i yebran, axaṭer tɛedda-d yakan f lmacakil deg uxxam, anida teẓra d acu i texdem les erreurs, teẓra d acu i yellan daxel deg uxxam, amek i yettwaxdem urgaz, amek i yettwaxdem uxxam. Donc, ass-agi zmireɣ ad tuɣal deg les erreurs-nni. Ass-agi-nni, taqcict, par exemple, i yellan ur tejbiǧ ara di leɛmer, ass-agi-nni ilaq ad truḥ ad thedder toujours d yemma-s, d yemma-s ara s-d-isfehmen, parce que malgré neɣra, malgré nekcem akk les universités, malgré tella l'internet, mais aqbayli, akken yebɣu yili yedéveloppi, mais yesɛa toujours à l'ancienne, ce qui veut dire yezmer ad ixdeɛ tameṭṭut-is, ma tameṭṭut-is ilaq ad texdeɛ. Donc yedéveloppi, ilaq ad yexdeɛ, mais yeqqim deg l'ancienne, tameṭṭut ilaq ad texdeɛ. Donc c'est pour ça, a tiqcicin, ilaq ad teẓremt yemma-tkent, bac ad tesfehment ce que veut dire un homme kabyle. Alors, les gens ne savent pas ce qu'ils veulent. Ala, wallah ar ẓran ce qu'ils veulent. C'est ça, justement. Axaṭer ass-agi-nni, nenna-d la société-agi-nneɣ, je sais pas monter. D'accord, raju kem-id-ssaliɣ, raju. Mais ruḥ ad d-awiɣ qbel, ruḥ ad d-awiɣ les écouteurs. La, la, tagi. Tura tzemreḍ ad d-taliḍ, atan ssaliɣ-kem-id. Ad nawi un témoignage vivant, parce que s ddreɛ i tt-qenɛeɣ bac ad d-truḥ ad d-témoigner. Atan ceyyɛeɣ-am-d l'invitation, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ. Raju. Alors, moi, je sais, avec beaucoup d'hommes ne voient pas bon visage, la femme dépend. Oui, je suis avec toi. Beaucoup d'hommes ne savent pas le bon visage de la femme dépensée et les causes du divorce sont plusieurs. Et malheureusement, c'est ça. Il faut dire la vérité, on a beaucoup les femmes mariées et beaucoup plus divorcées, l'autre. Ẓriɣ d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, mais ur k-tabaɛeɣ ara dagi. Et donc, nenna-d, ceyyɛeɣ-as deg umadal. Ceyyɛeɣ-d bac ad d-taliḍ, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ. Acṭer ma d-taliḍ. Ok, maɛlic. Il faut dire la vérité. Ok. Wallah, il y a plus de femmes qui trompent lweqt-a que des hommes, lol. Et parce que tout simplement, nenna-d, les quêtes-agi-nni, wwint-d aṭas iṣurdiyen, iṣurdiyen-agi-nni ttaɣen s-yes-sen ṭumubilat, après ttdragin lxalat, wid i d-ijemɛen iṣurdiyen. Donc, ass-agi-nni, tameṭṭut ad truḥ ad tezweǧ, ṭṭlen qbel, ma yella yesɛa wergaz-is iṣurdiyen, ma ur yesɛi ara, ma yesɛa axxam, ur yesɛi ara, ma yesɛa ṭumubil, ur yesɛi ara, ma yesɛa ixeddim lɛali, neɣ ur yesɛi ara, ur ɛeslama, si Dehbiya, attan telḥeq-d. Donc, c'est pour ça, ad nini tura ass-agi, yezmer lḥal ahat changer la société, neɣ malheureusement changer, il faut qu'on y fasse avec. Ilaq ad nili, ad neddu di la société. Ass-agi-nni, tameṭṭut ma texdeɛ argaz-is, c'est légitime. Attan terwel Dehbiya. Acu s-ɛiwdeɣ? Ruḥ tura, af-itt-id anida-tt. Donc, a wladi, donc, ad wen-d-fkeɣ tura les signes anida ara tɛeqlem lɛebd ma yexdeɛ neɣ ur yexdiɛ ara. Donc, nenna-d, le premier. Allô? Azul a Ṭariq. Azul fell-am. Azul fell-awen. Kem-yuɣ wara? Ça va, ça va. Est-ce que teslim-aɣ-d bien? Selleɣ-ak très bien. Tsellem-iyi-d nekk? Ah, d'accord, ok. Ek selleɣ-d. Aql-aɣ ttḥessiseɣ-d kan, atan iqwa lexdeɛ. Justement, est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ une histoire? Dagi telliḍ? Tkumaṣi-yi-d daɣen réseau. Tkumaṣi-yi-d la. Hḍeṛ-d kan, nsell-am, nsell-am, efk-aɣ-d l'expérience. D acu l'expérience? Tura lexdeɛ-agi. Anɛam. Dahbiya. Dahbiya. Oui. Tesleḍ-iyi-d akkagi? Oui, mais selleɣ-d i yiman-iw deux fois. Ah, j'ai envie de. Ah, vas-y, vas-y. Donc, nenna-d belli, donc, lɛebd ma ixeddeɛ deg uxxam, ama d argaz ama d tameṭṭut, ad twaliḍ toujours, ad s-teɣreḍ, il est toujours injoignable. Yesnusuy tilifun-is, anda iruḥ, ur ilaq ara yiwen ad t-id-déranger. La deuxième des choses, yeqqar toujours, ah, la, deg lxedma, ṭṭfen-iyi deg lxedma. Wallah, ufiɣ-d kra n yimeddukkal-iw, qqimeɣ yid-sen, ttqeṣṣireɣ yid-sen, dayen ttuɣ lweqt. Mi tga wen-d-fkeɣ akka tura, c'est approximatif, hein, c'est pas vraiment le... Est-ce que teslem-iyi-d neɣ xaṭi? Parce que des fois, mec ara yiwen ad yuɣal, yettruḥ ṣṣut. Anwa ara ɣ-d-yawin, anwa ara ɣ-d-yawin, anwa ara ɣ-d-yefken l'information? Est-ce que teslem-aɣ-d? Est-ce que teslem-iyi-d? Ah, ṣaḥit. Merci à Kabilano. Donc, nenna-d, tanemmirt ayen-id. Donc, nenna-d, ad yeqqar toujours, la, ufiɣ-d imeddukkal-iw, la, deg lxedma i ɛeṭṭleɣ, akkit les excuses-agi, akkit et tout. Après, daɣen ad twalim daɣen, ma d argaz ama d tameṭṭut, kif kif, nenna-d toujours ad yettḥadar iman-is, toujours ad yettcebbiḥ, aman n rriḥa, ad yesṭerbiɛ, akkit et tout, tameṭṭut ad tcebbeḥ daɣen ad truḥ. Nɛawed aḥeqq Rebbi, live-agi. Win ad t-inezhen ad tuɣalem akk paranoïaque akk. Anda ara truḥeḍ daɣen? D acu ara txedmeḍ daɣen? Acu ara tcebbḥeḍ daɣen? Donc, nenna-d, la quatrième, dagini, c'est un signe i izemren yella anida, par exemple, argaz ur yetttuci ara tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut-is ur tettsupporti ara ad tt-id-ittuci wergaz-is. Donc, il faut pas confondre avec la ménopause, neɣ les règles, parce qu'il y a toujours un moyen de satisfaire son partenaire, mebla ma ɛeddan ar wayen nniḍen. Souvent, les gens ne montrent pas tels qu'ils sont, ils se passent dans la tête. Exactement, ay awal. Cinquième, i d-ikcem argaz neɣ tameṭṭut i d-ikcem, ad tazzel direct à la douche, ad tdewwec, il y a un problème. Argaz, généralement, ma d aman n rriḥa mačči ines. Tameṭṭut, c'est la même chose. Ah, donc, il y a des juges et des médecins, des professeurs, femmes célibataires de chaque mariage pour voir les Français avec qui il faut polygamie. Cekmi akka tura, yis la polygamie, deg umur tesserḥeḍ l'affaire. Ɛni waqila tebɣiḍ ad d-ternuḍ argaz i wergaz, neɣ argaz i wergaz-im. Tebɣiḍ ad d-ternuḍ tameṭṭut i wergaz-im. Affaire lɛali, a weltma taɛzizt, ternu-yas-d même snat. D acu, ɛreḍ-aɣ-d kan ar tmeɣra. Ma yella kra n tmeɣra ara txedmeḍ. Donc, la sixième, c'est que ma yella portable-is yettṣuni tout le temps. Ma yella les SMS, remarquez, ma yella yeṣuni-d les SMS, ilaq ad iṣuni SMS kan, ilaq ad tɣiwlem ad d-trefdem portable-im. Ma yeṣṣuṭi-d. Ak yeǧǧa portable deg-s, ça veut dire, il y a problème. Ma yeǧǧa-k truḥem, ça veut dire, ça va, ça veut dire, ça passe mieux, ça passe mieux. Alors, même elle va arriver du travail, elle n'a pas le droit de prendre la douche tout de suite. Ah non, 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 ilaq ad d-iɛeddi wergaz ad yesfuḥ, tameṭṭut ad tecfuḥ. Alors, kemmi sûr mazal ur tezwiǧeḍ ara. Izmer lḥal a Linda. Neɣ izmer lḥal tezweǧ, izmer lḥal, wissen d acu. Pour toi, rnu-yas-d deux. Atan tesɛiḍ zzheṛ a yis, yis. Atan tesɛiḍ zzheṛ, atan nettṛayi akk fell-am. Et donc, Ihi terwi. Et donc, nenna-d, s'il reçoit des SMS neɣ des appels, généralement, ma twalim un appel inconnu, parce que marié, deg Rebbi s lehna, ya si Yisa. Deg Rebbi s lehna. Et donc, argaz-im, je pense, yeẓra d acu-kem. C'est pour ça d-heddreḍ akkagi en toute liberté. Et voilà. Il y a de la confiance dagi. Donc, nenna-d, quand il reçoit des appels, ad tafeḍ appel inconnu. Ah, il y a un problème. Il y a des fois, daɣen, Karima ad tuɣal d Karim. Je sais pas, Nadia ad tuɣal d Nadir. Neɣ Nadir ad yuɣal d Nadia. Wigi merra, wigi merra, ilaq yiwen ad ten-iɛass. Mais je parle en connaissance de cause. Effectivement, j'en doute pas, j'en doute pas. Et donc, nenna-d la septième, c'est que tafeḍ toujours tameṭṭut mi la txeddeɛ argaz-is, tafeḍ toujours txeddem-as les cadeaux. Argaz daɣen, c'est la même chose. Tafeḍ argaz ixeddeɛ tameṭṭut-is, tafeḍ toujours ḥnin ar tmeṭṭut-is, tameṭṭut i ixeddɛen argaz-is, ḥnin ar wergaz-is. Ur ilaq ad tezhem live-agi ass-agi, parce que argaz-agi yettɛassab akk. Ma d lɛali-t wergaz-nni, acu i yeḍran? Tameṭṭut-nni ma teḍsa-tt-id, acu i teḍsa? Smeḥt-iyi, live-agi ass-agi ur ilaq ad t-xedmeɣ, parce que yuɛer, yuɛer mliḥ, mliḥ. Après, à la fin, c'est que azul fell-am, azul fell-awen, a lehna. Donc, nenna-d ass-agi-nni, la société-nneɣ, elle a changé. Il faut qu'on accepte la société qui a changé. Ah, je vois que ça, balṭun. Yerna ur d-ini ḥeqqa Rebbi ula d iruḥ-d kan juste bac ad, hat, ad ruḥ ad ripariɣ. Wagi qqaren-as un pistolet à silicone. Tfehmeḍ-iyi-d, silicone, s txeddmeḍ akkagi-nni, di sṭaɛa-yinat, hat, ah, ula d. Et donc, nenna-d, tigi-nni merra, tigi merra, yiwen ilaq ad tent-iḥader, mais acuɣer i wen-d-fkiɣ tigi-nni? Fkiɣ-awen-tent-id parce que bac akken ad temɛasam deg uxxam, akken wa ad ittḥadar wa. Axaṭer, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. À partir de quel moment argaz ad ixdeɛ tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut ad texdeɛ argaz-is? À partir du moment anida ara ẓren, soit sɛan les problèmes daxel n uxxam, soit yiwen, il est sûr belli wayeḍ iɛecq-it à fond. Donc, ad s-iniɣ, llan kra même qqaren-as, ruḥ ad testiɣ, ad xedɛeɣ, ad ẓreɣ ma yi-tsamaḥ neɣ ur yi-tsamaḥ ara tmeṭṭut-iw, neɣ tameṭṭut-is, ẓreɣ ma yi-tsamaḥ wergaz-iw neɣ ur yi-tsamaḥ ara. Donc, la deuxième des choses, c'est que plus ad tiliḍ, amek ad d-iniɣ, imi ara tettwaliḍ, par exemple, argaz yettwexxir ciṭuḥ, neɣ tameṭṭut tettwexxir ciṭuḥ, ilaq ad txedmeḍ un geste de jalousie. Axaṭer d la jalousie i izemren ad d-iqerreb argaz d tmeṭṭut. Ma ulac la jalousie deg gar-asen, ur tettili ara leḥmala deg gar-asen. Nekk, il y a une femme, à chaque fois, il sonne le portable de son mari, elle prend de mettre en charge ton avis. Il y a une femme, à chaque fois, il sonne le portable. Ah, le portable sonne de son mari, il est prend de mettre en charge. Ah, fehmeɣ d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, à chaque fois yeṣṣuni portable-nni, ad yazzel zeɛma am akken ad t-yerr en charge. Il faut ad s-tekksem réseau. Tekcem axxam kan, ad tekksem réseau i portable. Neɣ, mecka ad tesɛum lbaɛḍ, ad s-tiniḍ à partir n 5, ur ilaq ara ad d-teɣreḍ. Après, llan kra ara k-yinin, ma yella yezweǧ, ad s-yinin ur zwiǧ ara, mais amek ara s-yinin, ur d-ɣɣar ara à partir de telle heure. Azul fell-awen, azul fell-awen a lehna. Version masculine. Si tu veux, a Soso. Alors, ini-d, parce que il a manqué batterie faible pour le numéro de sa mère. Ah! Tagi d lɛali, ini-d. Ini-ak, win yebɣan ad ixdeɛ tameṭṭut-is, tameṭṭut ad texdeɛ argaz-is. Numéro n wergaz-nni i txeddeɛ akkenni, neɣ tameṭṭut-nni i txeddeɛ akkenni, ilaq as-isemmi, ur s-isemmi ara Muḥemmed neɣ Ferruǧa, neɣ as-isemmi batterie faible. Alors, mi ara d-yettṣuni, tameṭṭut-nni neɣ argaz-nni ad azlen aṭṭan, d acu i batterie faible? Ah, la batterie-k attan faible, d aṣuni d-iṣuni, ruḥ charge. Ah, keččini, kečč tḥerceḍ, ki tkontaktiḍ, ticki ɣ-tefkeḍ akk les idées. Alors, désolé, mon clavier, des fois, il écrit n'importe quoi. Ouais, c'est ce qu'on a vu. Et donc, je sais, juste, ma yella ad d-aliɣ, ẓriɣ ma yella ad d-aliɣ. Alors, impossible d'ajouter l'invité, cette personne n'a pas pu participer en raison des difficultés techniques. Ah, ça, les difficultés, voilà, c'est vraiment désolé. Et donc, nenna-d ass-agi-nni, le meilleur moyen bac ur yettwaxdeɛ ara, ilaq argaz ad iqader tameṭṭut-is, tameṭṭut ad tqader argaz-is, ilaq ad tili la confiance. La confiance, c'est vraiment très, très important. Anida lɛebd ad s-yini, voilà, ad s-yini, tebɣiḍ ad teččeḍ, ɛeddi ad teččeḍ, tebɣiḍ ad tesweḍ, ɛeddi ad tesweḍ, tebɣiḍ ad txedmeḍ ayen iɛeǧben, ɛeddi ad txedmeḍ. Mais par contre, tella yiwet lḥaǧa, lexdeɛ, je n'accepte pas. Je n'accepte pas. Je te fais confiance à 100 %. Tebɣiḍ ad truḥeḍ, ruḥ anda m-iɛǧeb. Ruḥ ad tḥewṣeḍ, ruḥ ad tẓer ssinima, et cetera. Mais lexdeɛ, je ne l'accepte pas. Asmi ara d-iḥḍer lexdeɛ, c'est même pas la peine, zeɛma, ad ndewwer dinna, kullec ifuk. Voilà, oui. Tagini, donc, c'est la confiance i yellan s zdaxel, mačči d, voilà, mačči zeɛma d taɛessast neɣ quelque chose comme ça. Immut di lehna, ncallah, Kabir. Voilà. Donc, ula d le sujet-agi-ni, c'est vraiment très, très compliqué parce que ur yufiɣ ara amek ara t-id-xedmeɣ. Axaṭer plus ad d-hedreɣ fell-as, a wladi, plus ad ken-ttarraɣ daxel n ccek. Mais quelque part daɣen, ma yella tkecmem daxel n ccek, ad tettḥadarem iman-nwen, u ad tettḥadarem win d wi tettɛicem. Inek téléchargement, une femme pour mariage. Téléchargement, une femme pour mariage. Téléchargement. Wallah, ma fehmeɣ acu yebɣa ad d-iniḍ, a Saɛid. Tura ɛawed ini, ḥsab ya Rebbi d nekkini d problème. Yekteb téléchargement, une femme pour mariage. D acu i yebɣa ad d-yini. Donc, nniɣ-awen-d a wladi, amek i s-qqaren, live-agi-nni, il est très, très compliqué. Nsiya ad nexdem des lives sur la tromperie neɣ l'infidélité, akken ara nezhen imawlan bu gar-asen, akken ara nezhent lxalat bu gar-asent, dderya-nsent, et cetera, sans pour autant ad nseddu leḥwayeǧ deg wayen n diri, parce que c'est très important. D acu i ɣ-ixuṣṣen ass-agi-nni di tmurt, di la société-nneɣ, ixuṣṣ-aɣ justement l'information-agi-nni, anida arrac imecṭaḥ ur ẓrin ara, tiqcicin ur ẓrint ara, ur ssinent akk d acu d acu-tagi-nni. Ass-agi-nni, zzwaǧ di tmurt ulac, parce que ulac iṣurdiyen, ulac axxam, ulac lehna, donc ass-agi argaz ur izewweǧ ara. Alors que tameṭṭut ilaq ad tezweǧ, parce que ilaq ad tesɛu dderya, ilaq ad teffeɣ deg uxxam imawlan-is, et cetera. Donc ass-agi-nni lexdeɛ, il est plus facile ad ixdeɛ yiwen deg lweqt-agi-nni, ulamma lweqt-nni n zik-nni. Donc, argaz ass-agi-nni, izmer lḥal ad s-teɛǧeb tmeṭṭut neɣ teqcict ad iruḥ zeɛma ad tt-yaɣ, mais finalement, imi ara d-yaweḍ ṣṣeḥ anida ad ruḥen, par exemple, ad zewǧen, ad afen ça va pas. Acuɣer? Parce que ulac axxam, ulac lxedma, ulac iṣurdiyen, donc tin ad tessufer deg umkan-is, win ad yessufer deg umkan-is. Alors, ini-ak, oui, voilà, j'ai dit hier soir, une erreur peut pardonner, mais pas oublier, et casse le cou pour une erreur, mais il y a beaucoup de tromperies, ben, il faut une séparation immédiate. Cherche-moi une faute. Nniɣ-awen, parce que c'est vrai, Dahbiya iḍelli texdem-d un commentaire, anda i tenna-yas, nekkini zemreɣ ad semḥeɣ i wergaz-iw, ma yexdeɛ-iyi tikkelt. Après, aṭas i d-iruḥen ar ɣur-s, nnan-as, amek, ad tsemḥeḍ, akk et tout. Ad wen-d-iniɣ a wladi, ad wen-tt-id-fkeɣ tagi-nni, c'est à titre officiel. Tagi-nni, c'est officiel, hein. Officiel. C'est très rare anida ara iwali yiwen tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut argaz-is yexdeɛ, msebran. Leḥmala, elle est plus fort que tout. Ce qui veut dire, lɛebd ma iḥemmel tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut tḥemmel argaz-is, malgré yettwaxdeɛ, malgré tettwaxdeɛ, mais jamais ad msebrun, parce que tella leḥmala, mais truḥ confiance. Donc, mi ara d-mélangin snat leḥwayeǧ-agi-nni, c'est très, très compliqué bac ad iruḥ yiwen, bac ad yiwen ad iɛic lḥayat-is bien. Parce que lḥayat-is kamel, netta ad yettxemmim deg uqerruy-is, ad s-iqqar belli ma yexdeɛ-iyi tikkelt, ad iɛiwed une deuxième fois, ma texdeɛ-iyi tikkelt, ad iɛiwed une deuxième fois, et ainsi de suite. Akka ara truḥ. Donc, il faut très peu de temps, ciṭuḥ kan le temps bac ad tperdiḍ la confiance, il faut beaucoup, beaucoup, beaucoup de temps bac ad tgagniḍ la confiance. Alors, Saɛid, armi tt-id ixdem, ini-ak télécharge-moi une femme pour le mariage. Au fait, ini-ak af-iyi-d tameṭṭut bac ad zewǧeɣ. Télécharge-nni, truḥ-ak aṭas n lxalat, a Monsieur Saɛid. Ini Linda, j'ai une copine, elle m'a dit, mon mari, elle prend-elle à la douche. Pourquoi? Je lui réponds, nniɣ-ak Linda, nniɣ-ak tenna-yi-d temdukelt-iw, argaz-iw ma iruḥ à la douche, yettawi aportable yid-s. Nniɣ-as, ini-d ur ẓriɣ ara acuɣer. Nniɣ-as Linda, tenna-yas i ddewwic-as i uportable-nni. Steɛṛfeɣ a Linda, steɛṛfeɣ. Il y a un homme qui décroche, qui décroche, tel il parle à sa maîtresse, mais elle fait en sorte, ah, wa fehmeɣ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tagini c'est vrai, tagini d lɛali-tt mliḥ, mliḥ, a Lesmu, ttasmeɣ d ihedder. Tameṭṭut teqqar, ah, oui, ṭṭumabil-nni terreẓ. Teqqar ma armi peut-être azekka ad tawi ɣer mécanicien, ɣef ssaɛtin à peu près. Ad s-tini, ihi, nruḥ ad nečč lwaḥid. Ah, bien sûr, nxelleṣ la facture-nni, ilaq ad s-nexdem l'essence i ṭṭumabil. Ad s-tini, ah, ilaq ad ntuci akk, ah, ilaq ad nessired ṭṭumabil, ilaq ad tt-netwayi akk s zdaxel, ilaq ad tt-nḥukk akk ṭṭumabil. Il y a des fois, ad tettaḍsaḍ deg twaɣit. A wladi, smeḥt-iyi, ur zmireɣ ara ad wen-d-rreɣ aṭas parce que ha-t-a. Ilaq ad ruḥeɣ a wladi, ilaq ad xedmeɣ, ilaq ad ripariɣ, ines. Ilaq ad ripariɣ, amek i s-qqaren, kra leqcuc dagi deg uxxam. Acu ara wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Le prochain live, ça va être vraiment très, très complexe. Anida, c'est un sujet daɣen i yellan de société. Yiwen ma ihedder-d fell-as, ad nessyi daɣen ad nehder fell-as. De toute façon, tura ad wen-d-xedmeɣ une publication sur Facebook. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen et à la prochaine. A Dehbiya, ur ẓriɣ ara, ixeddem, a Dehbiya, ur zmireɣ ad d-aliɣ parce que ixeddem-iyi-d à cause d'un problème technique. Raju. La ma ẓriɣ amek ara m-d-xedmeɣ, ara m-d-xedmeɣ ayennat. Donc, ad wen-d-iniɣ, ihi, ttḥadaret iman-nwen. Eh, a wladi, ḥader ad tkecmem deg la paranoïa, wa ad yettɛassa wayeḍ akk, ad t-id-teẓḍem, ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-fkeɣ une solution. Tameṭṭut ma tebɣa ad tɛassa argaz-is, ternu-yas tameṭṭut. Yiwet ad tettɛassa portable, yiwet ad tettɛassa deg berra. Tis tlata ad tettɛassa l'ordinateur. On sait jamais. Fehmemt-iyi-d? Et donc, ḥadret iman-nwen, ḥadret lxalat-nwen, lxalat, ḥadret irgazen-nwen. Donc, à la prochaine. Parce que, axaṭer anwa i tent-yuɣen deg wannect-agi merra? I tent-yuɣen ḥaca dderya-nneɣ. Aqbel ad ttuɣ yiwet lḥaǧa. Widak-nni i d-iqqaren akkenni, widak-nni i d-iqqaren akken ur tessineḍ ara ad thedreḍ taqbaylit. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ḥaǧa parce que ttḥessiseɣ i les lives-nwen. Anida tesseddayem-d yiwen wawal, deg ma d-kkren tesseddayem-t-id. D awal n taɛrabt, terra-t ttwenniɛem-as. Mi ara teqqarem lameɛna. Lameɛna-yagi-nni tura d taɛrabt. Lameɛna. Ça veut dire ur yesɛi ara lmeɛna. Et donc, ɣiwlet rectifiez wagi bac ad tilim d Iqbayliyen fort. Mais il faut satisfaire à la maison pour que tu cherches ailleurs. Tu cherches ailleurs, par exemple, quelqu'un mange bien à la maison, cherche pour manger. Alias, yenna-yawen, ilaq tameṭṭut ad s-d-tefk kullec daxel deg uxxam bac ur yettruḥ ara anda nniḍen. Yefka-d l'exemple, ilaq argaz ad yečč bien deg uxxam bac ur yettruḥ ara ad yečč anda nniḍen. Llan lɛibad ad yečč deg uxxam-ik, ad yečč deg uxxam n wayeḍ, ad yečč partout, ad yečč partout. Llan lɛibad wid qqaren c'est des gourmands. C'est bon, ils sont tous séparés à partir de maintenant. Exactement, Dehbiya, ḥeqqa Rebbi, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, live-agi, ḥeqqa Rebbi yuɛer mliḥ, mliḥ, axaṭer ilaq ad wen-d-fkeɣ des solutions, ad wen-d-iniɣ amek i ttɛicen medden, amek i tezmer lḥaǧa ad ɛicen medden. Surtout tura mi d-kecmen iṣurdiyen ar tmurt n Leqbayel, anida lɛibad, l'apparence, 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 tura tettwaliḍ belli c'est l'apparence toujours. Voilà. Afud igerrzen, amsefrkan. Tanemmirt a d awal. Aya, tanemmirt-nwen, à la prochaine. Salut.